Oh, kopi ndak pernah nyubian yang pagi lai dakek. Dulu katiko baru-baru lai nyubian yang kopi, kini ndak ado nyubian yang kopi lai dakek. Kito amak ang lu nak kek. Oh, marasai bana amak ang kek. Ingin rasonyo den nak manuka amak ang sabananyo kek. Tapi balah. Oh, pokok. Ingin mangganti amak ang kek keceknyo nah. Pitih bara bagiah den sabulannyo 200 ribu nyo, alun untuak mambali popok anak lai deh. Alun untuak mambali nasinyo lai, untuak mambali sarawanyo gai, mambali sarawa kotoknyo gai. 200 bagiah pitihnyo, apak ang tu gadang ota nak kek, jan picayo lo lai. Dulu keceknyo nio nyo mambaok den sakali sabulan ka lua nagari ni nak. Kiro a nyo ayak-ayak sen sadonyo. Bapulih dulu mesra-mesra jo ama nak kek. Kiro ndak ado ge, ndak jadi ge deh. Ah, pajanjian ama makan bareh sokan taruih kek. Ko jo bareh bulok se mama nyo giahnyo kek. Apak ang tu palua nak kek, jan namuah lai kek. Namuah nyo buruan-buruan.